bad din happens hua laga tu ami khan colony te enika jui jula laga enika ahi kena log pa laga tu bishi ami bi bishi mon dukh kurise. Aru enika achanak nabhabia laga enika fire ahi kena ami la colony te tinta charta ghor julai dise. Hoile bi ghor itu ghor tinta te dukan kuria laga pan dukan bi, second hand dukan bi, aru hardware dukan la store bi ase. Enika ghor dukan khan bi sob julai dise aru gari bi choita julai dise. Aru enika happens kuria time te ami bi bahar te birai thaki kena ahi kena log paise. Aru log pa logote jui tu dangor para enika pat jula khan tu ekdam fast hoi kena julai dise. Aru details tu moi etia sob tu jania na hoile bi enika details khan tu ami laga team panchayat khan bi etu khan hoda hodi kuri kena piche te details koi dibo. Aru apuni khan ahi kena ami khan nimite enika mon di kena news khan loa nimite ami bishi thanks di ase. Aru ekta tu ami sob ke bi thanks dia laga tu police hobi, army hobi aru dusra colony te bi manu khan ahi kena ami khan ke bishi madad kuria para ami colony nam para sob ke thanks janai dise de. Thank you. Nam tu Kedu Krizo Metsola ase. PKL Kohima village ase ami tu. Aru ami la dukan la property tu 5 lakh upor julai dise. Aru cash tu 15 lakh upor julai di dise. Aru ami la ghor la household la saman khan tu TV, fridge, machine khan tu sob julai dise. Ami la saman ekta bi uthabo para nai. Khali ami kapra laga etu he hoise. Pura property pura milai se koile 30 upor, 30 lakh upor julai dise moi la. Etu time te moi la maiki, bacha moi khan sob school te ase. Aru moi la dukan rukhia wala plain manu ekjon ase hoile bi tai tu iphale niche para julai ase, ahi kene moi khan la ghor na jula time te tai bi bitor te dukan te rukhi ase, eko dikhia nai, tai bi eko najane. Moi aha piche te neighbor khan para, "Cho, moi khan la ghor niche te jui eman ola ase, saman uthabi," koa toh moi jai kene saman uthabole ja toh jui la heat aha toh gari chabi utha toh moi la hath bi julai dise, ahi kene moi la gari side kuribole parise, hoile bi moi la gari van ekta toh pura julai di dise. Dukan toh variety store, ene bakery type ase. Variety store, ration dukan he ase kobo gole. Exact tu moi naha tu 11:30 eneka te punchise, sob juli te, niche te sob juli kene ahise. 11:30 eneka te na. Etu tu moi khan bi ghor te thaka nai, moi khan la next ghor te para jui ola tu takhan ki para light para olaise na, jui para olaise, etu tu ami bi kobo napare. Hoile bi takhan la ghor para ola la etu ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.